nangis, nggak boleh. Ya papa matiin. Udah mati aja. Oh ini jangan nangis, peluk peluk peluk. Oh peluk. Oh sayang. Oh sayang. Nelik gitu. Nelik nih. Iya deh, gendong ya, bawa ya. Mau telepon papa? Papa lagi kerja. Teh, dikit-dikit aja. Ya. Udah, mau dikit banget mamnya. Ntar kita minum obat lagi ya. Mana gambar ikan sayang? Mana gambar ikannya? Mana gambar ikannya? Roti jangan dibuang-buang ah. Jatuh. Inilah mana ambilnya gitu kok jatuh. Oh. Ya, ini mama roti mana? Oh, Tobi mau pakai bando. Oh, bisa. Nempel di kuping itu. Nempel di kuping itu bandonya. Gitu. Cewek yang pakai bando, Tobi mah nggak pakai bando ya. Cewek yang pakai bando. Dibuang. Sikat sepatu itu. Mas diam Mas jatuh. Jemur sebentar ya. Jemur sebentar aja sebentar. Duduk tuh pohonnya, lihat bunganya mama. Ini loh. Ini nih. Tuh ada daun. Wah, daun. Ada bayangannya tuh. Itu jangan ditarik.
Nih, nih. Daun apa itu? Itu pohon delima itu. Banyak angin. Tiup angin. Seger. Ya. Banyak angin ya. Banyak angin ya, seger ya. Adem. Ya, tunggu selesai dulu jemurnya. Duh, mana cicak? Ada nggak cicak? Kenapa? Cicak, gimana lagunya? Cicak, cicak di dinding, diam di. Oget gimana? Oget cicak. Cicaknya oget gimana? Iya, pintar sekali jogetnya nih. Oh. Iya, Nenek, tunggu. Rusak tuh bunga mama itu, dicakar-cakar. Cakar bunga mama. Nih. Apa itu, Papa? Bukan ya? Apa ini? Apa ini? Gambar apa ini? Ya? Iya, ini udah. Oke deh. Batunya gitu. Apa sih? Kenapa tuh? Mau atas, ntar dulu Cici mandi dulu. Mamam dulu baru. Ya nanti naik atas ya, bobo ya. Ya nggak panas banget ya. Oh, nggak bisa nafas ya? Padahal dikit dong. Tuh kan.
Lah, Dikit aja. Dikit doang. Dikit doang gitu ya. bisa kipas. Cate. Gitu. Kipas cate. Cate. Cate.